Nyang ijazah pakai C jeuet duek keu DPR. Nyan profesor, doktor han jeuet, ngeut geubangai awak kah. Jicah deuh, ijak peugah teungku han jeuet mat teupue. Abu, kiban tatulak peumahaman masyarakat nyang ka meunyeuluruh, kareuna ada oknum nyang meufitnah, ipeugah PAS ata isubsidi lé Jakarta. Terima kasih. Peureutôh leubeh para ulama silaturahmi di Banda Aceh. Lôn ka awai na uneuk-uneuk keinginan untuk mendirikan Partai Adil Sejahtera Aceh. Jadi, han lôn peugét, karena meunyoe sidroe lôn kan mangat that iteunak lôn meukupruk. Peugétlah silaturahmi peureutôh rak 500 meusapat di Banda Aceh. Hinanlah timbul inisiatif kesepakatan mendirikan partai. Demi Allah, lôn hana ijok péng lé ureuëng meusaboh rupiah. Bék neupeudaleh keu Jakarta haram jadah nyan jak jok. Meudeh Aceh hana soe jok péng. Kamoe jak ngon péng droe. Aceh Barat Selatan, lôn lôn woe di Malaya, lôn jak meuubat simalam, lôn istirahat, langsong keudeh u Pidie, lheueh nyan ho lom. Aceh Barat Selatan, Banteu Breueh, Beunar Meriah. Hana, ngon péng droe kamoe jak. Nyoe malam nyoe pih péng droe, untung na khauri bak almarhum Ayah Leugeum, han ka deuk bunoe. Nampak tu. Hinoe hana geubi bu. Nyoe makanan nyang na. Nyan hana dan neujaweueb nyan hana. Thon nyan jijak sigoe u Mudi watée geumpa kan, ijak peugét geudong teumpat kuliah. Kon nyang dikeue, nyang dikeue keudroe meupeugét. Nyang bak teumpat keunoe u barôh bacut. Nyan na ijak sigoe. Na dipiôh hana, trok umat jaroe ditamong ék balai beuton, iék moto keudeh seumayang Jumat u masjid keudeh Aceh, Masjid Kota Samalanga. Hana meurumpok. Soe keuneuk jok péng meunyoe kon Jokowi jok, keuneuk péng kan bak jaroe jih mandum. Taék jalan tol 45 ribée bayeue nyang keudeh woe. Nyan jalan tol hana jadi sambung lé, keudeh woe péng. Nyang sakét that até, 15 thon jimat nanggroe Aceh. Péng dijok di pusat untuk peugét nanggroe Aceh dikeumbalikan keu Jakarta lom. Nan teupeu. Nyan buet jih. Masa dari Jakarta ijak jok péng keu kamoe peugét partai? Hana. Dijok keu gubernur, hana itu'oh pakai. Nyan duek bangai ureuëng nyang ka tapiléh barokon gubernur. Péng ijok han itu'oh pakai, jipulang lom u Jakarta. Nyang terakhir 17 triliun. Nyan buet nyoe kheueh, ukeue taneuk peugadôh ata nyan bacut-bacut. Tapi teukeudi han berhasil 100%, bék neupeugah salah lôn. Sikureueng-kureueng geutanyoe ka tatamong dalam asbab untuk peugét perubahan dan perbaikan nyang hana beutôi barokon. Talakée doa bak Allah. Meunyoe Allah geubantu geutanyoe, beuberhasil. Tapi meunyoe Allah mantong geuteukeudi keukuatan bak ureuëng nyang zalim geutanyoe, teuntée han berhasil. Ujong kan keunan mandum geutanyoe. Hai, ho ujong? Bak Allah. Meunyoe Allah ka geuidin, berhasil. Hana geuidin lom geutanyoe geuneuk ilanya, nyan karena dosa-dosa geutanyoe kadang-kadang. Karena salah satu daripada lhée boh peukara nyang geubi keu geutanyoe umat apabila geutanyoe jiôh droe deungon ulama, yusallitullahu alaihim sultanan zalima. Allah akan geubi keukuasaan keupada raja, sultan, presiden, peumimpin nyang zalim. Salah droe teuh. Peujiôh droe deungon para ulama. Nyan nyang geutanyoe harab bak Allah beugeubi. Geutanyoe ka tatamong dalam asbab beugeupeutrok cita-cita geutanyoe untuk taadakan perbaikan dan perubahan. Amin. Kan Jakarta. Contoh lagée nyoe kai peugah hanjeuet bak ulama, hanjeuet ulama. Nyoe nyang ka abéh hancô soe teumeujeuet. Maka PAS nyoe diji, nyoe bak lôn wajéb. Beumeunang Teungku. Wajéb beumeunang. Ya peugah, na malém na seubeut mahli keudeh. Dan neupeugét aturan sesuai ngon syariat. Meunyoe ureuëng hana malém jipeugét aturan sesuai ngon nafsu. Nyoe beuneuteupeu LGBT neupeugét di Jakarta, ka lheueh na peuraturan. Gohlom teubiet. Agam ngon agam, inong ngon inong. Tapi gohlom teubiet preh meunyoe meunang, meunyoe kon meunang ureuëng kuat Islam. Deuh ka jeuet. Apabila LGBT agam ngon agam kawin pun, kon ék itoh. Meunyoe inong ngon inong kon ék ipruek. Ureuëng ka kabeh gadôh, kabeh maté mandum paki. Nyoe ban ini poh ureuëng. Man meunyoe ka beurlaku, soe Teungku nyang tham di Jakarta, cok, karena ini adalah peraturan negara muphom. Peue tapeuleueh DPR bak ureuëng peugét kanun-kanun LGBT. Wajéb ka rakyat teurimong. Nyang ka lheueh bank. Bank konvensional nyang bank riba. Inoe bank syariah. Tapi gohlom sampoereuna Teungku. Na deungoe yoh bok-bok. Peue bank syariah, bank syariah beurlaku macam biasa. Nyan ban disikap ureuëng munafék gitu. Munafék nyan Teungku. Tapeugét mantong hana pahala. Tapike mantong geubri pahala. Tapeujalan geubri pahala. Meunyoe sampoereuna cit luar biasa. Nyoe kana itamong ho bank-bank syariah. Ho bank syariah ka bank biasa. Na munafék Teungku. Boh meunyoe nyan jisingoh jimat DPR, DPR. Puasa, kanun LGBT jadeh lom di Aceh. Bank hareuem jadeh lom di Aceh. Lôn tanyong meutahieng teuk barô, hana peue tahieng Teungku. Hana peue tahieng, geuiga-iga tapi hana peue tahieng. Maka nyoe kheueh nyang tujuan bak DPR nyan tapeuduek adalah ureuëng malém, kon jak baca kitab Tuhfah keunan. Kon jak baca kitab Mahali, kon Ihya Ulumuddin keunan. Ureuëng peugét program, nyoe ureuëng malém gét program, kanun ureuëng malém gét. Nyoe ka ya peugah peue, ya baca kitab keunan. Ya baca doa. Ipike Teungku nyoe ya baca doa. Profesor, doktor. Lôn beungéh lôn nyan lôn kheun peue. Nyang ijazah pakai C jeuet duek keu DPR. Nyan profesor, doktor hanjeuet ngeuk keubagai awak kah. Icah ku Teungku. Abu ka icah tu ijazah. Icah ke. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jak peugah Teungku hanjeuet mat teupeu. Lôn mantong nyoe nyang hak sikula pukon na, S1 na, S2 na. Jeuet lôn mat keupala dan teumpat, 6 thon Aceh Utara aman meumeuketek jitan. Peugah Teungku nyang mat-mat jeuet. Nyan keuh jipeuhina Teungku. Maka jinoe hai pakai Teungku, hai pakai Teungku, hai pakai Teungku. Nyoe beuhati-hati. Maka nyoe keuh nyoe Teungku singoh ka geumat DPR nyan ngon DPR nyan. Oh nyan singoh hayeue lom nyoe jeuet tapiléh bupati keudroe. Meunyoe lhèe droe saboh kabupaten peue kheun DPR, neukali di Indonesia, di pun di Aceh, padum boh mandum. Nyan singoh gubernur jeuet tatunyok keudroe. Na gubernur leubeh. Kon na leubeh Teungku. Kan pike kiban ureuëng dayah jinoe droeneuh. Bahasa Inggréh, Inggréh jeuet. Mana tu bahasa Inggréh? Inggréh jeuet. Nyoe kon nyan jeuet. Salah gitu. Dia peugah bahasa Arab, Arab jeuet, jeuet bahasa Arab. Maka geutanyoe le ureuëng nyang S1, S2 dari pesantren. Nyoe bak Abu mantong padum droe ka profesor doktor. Peue tayue, bèk jak peugah geutanyoe Teungku, droe keudeh nyang cang-cang keuneuk kon. Ureuëng sehat jipeugét kanun sehat. Ureuëng malém jipeugét kanun syariat. Meunyoe laén kanun untuk cok péng, ulah péng, ulah péng, ulah péng. Óh lheueh maté lam péng, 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 paih maté, péng. Nyoe masalah Teungku, maka geutanyoe nyoe bèk jigoyang lé laén. Maka ukeue geutanyoe nyoe, meunyoe mandum daerah geutanyoe meuteumé miseue jih meu-13 droe provinsi keudeh, nyan hana si 23, nyan ka jeuet tato keudroe. Meunyoe hana sép, singoh duek ngon peuralok laén, duek nyoe, duek nyoe, óh lheueh nyan dikeue meudawa-dawa hinan, gubernur bangai laju keudroe. Kon na beureukan gubernur bangai péng han jiteupeue, paléng jeuet hinoe di DPR hana, seuneulheueh jalan han jeuet peugah, meudawa pulang lé péng ya bu peugah bunoe, bangai tanyoe. Maka nyoe keuh geutanyoe jinoe Teungku untuk jihad. Nyoe lôn peugah mandum, ya. Geutanyoe nyoe mandum nyoe, ya, ban, untuk tapike untuk agama di Aceh ukeue ka hana peue laén, bèk habéh hanco, habéh reuloh teuh. Maka nyoe keuh nyang peureulèe. Dan bèk lé geutanyoe jinoe gohlom meusapeue ka karu sidroe bèk. Beuneuteupeu droeneuh bahwa geutanyoe nyoe mandum teungoh ujian berbagai macam, baik di Aceh atau Indonesia, teungoh ujian. Tapi meunyoe leupah bak ujian bak Allah, insya Allah. Maka lôn peugah laju, coba teungku-teungku useuha nyang bak Allah nyang menentukan. Useuha bak tanyoe, syariat bak tanyoe, tapeubuet lé tanyoe, tauseuha nyang gèt tanyoe, nyang menentukan Allah.